A iVola ni Veigauna wase 16. A ra sa kauta mai na kato ni Kalou, ka vakatikora e loma ni vale laca sa birika oti ko Tevita. A ra sa vakacabora na isoro kama eso, ka so na isoro ni veivinakati e na mata ni Kalou. Ia ni sa tinia ko Tevita na nona vakacabora na isoro kama kei na isoro ni veivinakati, sa vosa vakalougatataki ira na tamata e na yaca i Jiova. A sa vota vei ira yadua na Isireli, vei ira na tagane kei ira na yalewa, kei vei ira yadua, e dua na ibuli madrai kei na tiki ni lewe ni manumanu, ka dua na ibuli vua ni vaini. A sa lesia ko koya eso vei ira na Livai me ra ia na cakacaka e na mata ni kato i Jiova, ka me ra tukutuku, ka vakamolimoli, ka vakavinavinaka vei Jiova na nodra Kalou na Isireli. Ko Esafa sa liu, ka sa taravi koya ko Sakaraia, ko Jieli, kei Samiramoci, kei Jieli, kei Maticaia, kei Iliapi, kei Pinaia, kei Opeti-Itomi. Ia ko Jieli e na soliteri kei na api, ia ko Esafa sa sausau e na sibali me rogo levu. Sa uvu davui tiko ga e na mata ni kato ni veiyalayalati ni Kalou ko irau na bete, ko Pinaia kei Jeesieli. Sa qai lesia na sere ni vakavinavinaka ki vei Jiova ko Tevita e na siga ko ya vei Asafa kei ira na wekana. Dou ia na vakavinavinaka vei Jiova, dou masuta na yacana, dou tukuna voli na nona cakacaka vei ira na tamata. Dou sere vua, dou seretaka vua na sere. Dou tukutukuna na nona cakacaka mana kece ga. Dou vosa doudou e na yacana tabu, me marau na lomadra era sa vakasaqarai Jiova. Dou vakasaqarai Jiova kei na nona kaukauwa, dou vakasaqara tiko ga na matana. Dou nanuma na nona cakacaka mana sa kitaka oti ko koya, na nona cakacaka mana kei na lewa ni gusuna. Ko i kemudou na kawa i Isireli na nona tamata, ko i kemudou na luve i Jekope sa digitaka ko koya. Ko Jiova ga sa noda Kalou, sa i koya ga sa lewai vuravura taucoko. Dou nanuma tiko ga na nona veiyalayalati. A vosa sa vakarota ko koya me yacova e 1000 na itabatamata. Na veiyalayalati ka ia ko koya kei Eparaama, e na nona bubului ki vei Aisake. A sa vakadeitaka ko koya vei Jekope me ilesilesi, vei Isireli tale ga me veiyalayalati ka tawamudu. A sa kaya, Au na solia ki vei iko na vanua ko Kenani, na ivotavota mo dou taukena. Ni dou a lewe vica wale ga, io, lewe vica wale ga ka vulagi kina. Ia ni ra sa lako mai na vanua e dua ki na vanua e dua, ia mai na matanitu e dua ki vei ira na mataqali e dua tani, sa sega ni laiva e dua me vakacacani ira. Io, sa vunauci ira na tui e na vukudra, ka vaka, Kakua ni tarai ira ka'u sa lumuta, dou kakua ni vakacacani ira na noqu parofita. Dou sere vei Jiova na lewe i vuravura kece ga. Tukuna voli e na veisiga ni sa dau ia na veivakabulai ko koya. Tukuna na nona lagilagi e na veimatanitu tani. Na nona cakacaka e veivakurabuitaki ki na veimatanitu kece ga ni sa levu ko Jiova, a sa dodonu me vakacaucautaki vakalevu. Me rerevaki vakalevu cake tale ga ko koya vei ira na kalou kece ga. Ni ra sa matakau wale ga na nodra kalou kece ga na tamata. Ia ko Jiova ga sa bulia na lomalagi. Sa tiko e matana na serau kei na vakarokorokotaki. Sa tiko e na nona yasana na kaukauwa kei na marau. Dou solia vei Jiova, ko i kemudou na lewe ni veivanua. Dou solia vei Jiova na vakarokoroko kei na kaukauwa. Dou solia vei Jiova na vakarokoroko e kilikili kei na yacana. Dou kauta mai na imadrali ka lako mai ki vei koya. Dou lotu vei Jiova e na yasana tabu sa vakaiukuuku. Dou rere e matana ko vuravura taucoko. E na tudei tale ga ko vuravura me kakua ni yavalati. Me reki ko lomalagi ka marau ko vuravura. Me kainaki tale ga e na veimatanitu sa lewa ko Jiova. Me vadugu na wasawasa kei na ka ka sinai kina. Me reki na veiwere kei na ka kece ga sa tiko kina. E na qai sere mai na kau ni veikau e na mata i Jiova, ni sa lako mai ko koya me lewai vuravura. Dou ia na vakavinavinaka vei Jiova ni sa yalovinaka, ni sa sega ni mudu na nona loloma. Ia mo dou kaya, Ni vakabulai keimami, na Kalou ni neimami bula, ka vakasoqoni keimami vata, ka vakabulai keimami mai vei ira na veimatanitu tani, me keimami vakavinavinaka kina e yacamuni tabu, me keimami dau reki ena vakavinavinaka vei kemuni. Me vakavinavinakataki ko Jiova na nodra Kalou na Isireli ka tawa mudu. A ra sa vakai emeni ko ira kece ga na tamata, ka ra sa vakavinavinaka vei Jiova. A sa laivi Esafa kei ira na wekana ko koya mai kea ena mata ni veiyalayalati i Jiova, me ra cakacaka tiko ena mata ni kato, me vaka na kena ivalavala e yaga ena veisiga. Kei Opeti Itomi kei ira na wekadra sa lewe 68. Ia sa ivakatawa ni katuba na tagane na luve i Jitucuni, ko Opeti Itomi, kei Osa, kei Setoki na bete, kei na wekana era sa bete ena mata ni vale i Jiova ena tikina cecere mai Kipioni. Me vakacabora tiko na isoro kama vei Jiova e dela ni cabocabo ni soro kama ena mataka kei na yakavi, ka me vaka na ka kece ga sa volai ena vunau i Jiova, ko koya sa vakarota ko koya vei ira na Isireli, kei ira vata ko Imani kei Jitucuni, kei ira tale ga na kena vo era sa digitaki, a sa cavuti na yacadra yadua, me ia na vakavinavinaka vei Jiova, ni sa tawa mudu na nona loloma. A sa tu vata kei rau ko Imani kei Jitucuni ena davui kei na sibali me rogo levu. Ka so tale na ka sa yaga ni ra sa qiriqiri ka sere vua na Kalou. Ka sa ivakatawa ni katuba ko iratou na luve i Jitucuni. A ra sa suka ko ira kece ga na tamata yadua ki na nona vale, ka sa lesu tale ko Tevita me vosa vakalougatataka na nona lewe ni vale. Wase 17. Ia ni sa tiko ko Tevita ena nona vale, sa kaya ko Tevita ki vei Necani na parofita, Raica, au sa tiko ena vale sitari, ia sa tiko na kato ni veiyalayalati i Jiova ena ruku ni vale laca. Sa qai kaya vei Tevita ko Necani, Mo kitaka na ka kece ga sa tu e lomamu, ni sa tiko vata kei iko na Kalou. A sa lako mai na vosa ni Kalou ena bogi koya ki vei Necani, a sa kaya, Mo laki tukuna ki vei Tevita na noqu tamata, Sa kaya vakaoqo ko Jiova, O na sega ni tara na vale meu tiko kina, ni sa sega e dua na vale ka'u sa tiko kina mai na siga ka'u a kauti ira cake kina na Isireli, ka yacova na siga oqo. Ia ka'u a lako voli mai na vale laca e dua ki na vale laca e dua, kei na veivale tani, ena veiyasana kece ga ka'u sa lako voli kina kei ira kece ga na Isireli. Sa dua li na vosa au a kaya vua e dua sa lewai ira na Isireli, ko ira ka'u a vakarota me vakani ira na noqu tamata, me vakaoqo? A cava dou a sega kina ni tara e dua na vale sitari me noqu? Ia oqo, mo kaya vei Tevita na noqu tamata, Sa kaya vakaoqo ko Jiova ni lewe vuqa, Au a kauti iko mai na bai ni sipi, mai na vakatawa sipi, mo nodra tui na noqu tamata na Isireli. Ia ka'u sa tiko vata kei iko ena yasana kece ko a lako kina, ka muduki ira tani na nomu meca kece ga mai na matamu, ka vakarogoya na yacamu me vaka na yacadra na tamata rogo e vuravura. Au na lesia tale ga e dua na yasana me nodra na noqu tamata na Isireli. Ia ka'u na vakatikori ira, a ra na tiko ena nodra yasana, a ra na sega ni kau tani tale. Ia ena sega tale ga ni vakararawataki ira tale ko ira na luve ni valavala ca me vaka ena ivakatekivu. Ka mai na gauna ka'u a lesia kina na turaga ni lewa vei ira na noqu tamata na Isireli. Ia ka'u na vakamalumalumutaka tale ga na nomu meca kece ga. Au sa tukuna tale ga vei iko ni na tara e dua na vale ko Jiova me nomu. Ia ni sa oti na nomu gauna mo toki kina vei ira na nomu qase, au na qai vakatubura na nomu kawa me muri iko mai vei iratou na luvemu tagane. Ia ka'u na vakataudeitaka na nona matanitu. Ena tara ko koya e dua na noqu vale, ia ka'u na vakataudeitaka na nona itikotiko vakaturaga me sega ni oti. Au na tamana ko i au, ka na luvequ ko koya, ia ka'u na sega ni kauta tani mai vua na noqu loloma, me vaka ka'u a kauta tani mai vei koya sa liu vei iko. Ia ka'u na vakatikori koya ena noqu vale kei na noqu matanitu ka tawa mudu. Ia ena vakataudeitaki na nona itikotiko vakaturaga me sega ni oti. Sa vaka na vosa kece ga oqo, ka vaka na raivotu kece oqo, sa vosa vaka tale ga kina vei Tevita ko Necani. Sa lako mai ko Tevita na tui, ka tiko e na mata i Jiova, ka sa kaya, O cei ko i au, kemuni Jiova na Kalou? Se cava mada na noqu mataqali, o ni sa kauti au mai kina ki ke? Ia sa lailai tale ga oqo e matamuni, Jiova, ni kemuni sa vosataka tale ga na noqu kawa, na nomuni tamata, ka yacova sara na gauna mai muri. Ka ko ni sa golevi au me vaka ka'u sa tamata turaga, kemuni Jiova na Kalou. A cava tale me kaya ko Tevita ki vei kemuni e na vuku ni nomuni dokai koya na nomuni tamata? Ni kemuni sa kila na nomuni tamata. Kemuni Jiova, ko ni sa cakava na ka levu kece ga oqo e na vuku ni nomuni tamata, ka ni sa vaka tale ga na lomamuni, ni kemuni sa vakaraitaka na ka levu kece oqo. Sa sega e dua e tautauvata kei kemuni Jiova, sa sega tale na Kalou. Ko i kemuni duadua ga, me vaka na ka kece ga keimami sa rogoca e na daliga i keimami. Ia ko cei na matanitu e vuravura sa tautauvata kei ira na nomuni tamata na Isireli, ko ira sa lakova ko koya na Kalou me volia me ra nona tamata, me rogovaki na yacamuni ni sa levu ka rerevaki? Ni kemuni a vakasevi ira tani na matanitu eso e matadra na nomuni tamata, ko ira ko ni sa volia mai Ijipita. Ni kemuni sa qisi ira na nomuni tamata na Isireli, me ra nomuni tamata ka tawamudu. Ia ko i kemuni Jiova, ko ni a yaco mo ni nodra Kalou. Ia oqo kemuni Jiova, me vakataudeitaki ka tawamudu na ka ko ni sa vakavosataka e na vuku ni nomuni tamata, e na vuku tale ga ni nona kawa, ia mo ni kitaka me vaka na nomuni vosa, ka me vakataudeitaki, ka me vakacaucautaki kina na yacamuni ka tawamudu, ka vaka, Sa nodra Kalou na Isireli ko Jiova ni lewe vuqa, io, sa Kalou vei ira na Isireli. Ia me vakataudeitaki e matamuni na mataqali i Tevita na nomuni tamata, ni kemuni sa tukuna mai vei au na nomuni tamata, ko i kemuni na noqu Kalou, ni kemuni na tara e dua na vale me noqu, o koya sa yaloqu kina na nomuni tamata, me'u masu e matamuni. Ia oqo kemuni Jiova, ko ni sa Kalou, ka sa yalataka na ka vinaka oqo vei au na nomuni tamata. Ia oqo, me yalomuni me vakalougatataka na noqu mataqali na nomuni tamata, me tu ga na matamuni ka sega ni mudu. Kemuni Jiova, ko ni sa vakalougatataka, io, ko ni na vakalougatataka ka tawamudu. Wase 18. Sa oti oqo, sa mokuti ira na kai Filisitia ko Tevita, ka vakamalumalumutaki ira, a sa tauri Kaca kei na kena veikoro mai vei ira na kai Filisitia. A sa samuti Moapi ko koya, a ra sa tauri kina ko ira na kai Moapi, me ra sa qali vei Tevita, a ra sa dau kauta vua na ivakacavacava. A sa mokuti Etareseri na tui Sopa ka yaco ki Amaci ko Tevita, ni sa lako ko koya me vakadinadinataka na nona kaukauwa mai na uciwai ko Iuferetisi. A sa kovea mai vua ko Tevita e 1000 na qiqi ni valu, ka le 7000 na tamata sa vodo ose, ka le rua na oba na tamata ivalu sa lako e yavadra. Ka sa tava na tularua ni ose ni qiqi ni valu kece ga ko Tevita. Sa maroroya ga na ose me rauta e 100 na qiqi ni valu. Ia ni ra sa lako mai ko ira na kai Siria mai Tamasiko me tautaki Etareseri na tui Sopa, sa mokuta ko Tevita e le rua na oba ka 2000 vei ira na kai Siria. A sa lesia ko Tevita na ivalu ivakatawa eso ki Siria Tamasiko, a sa tauri ira ko ira na kai Siria me ra qali vei Tevita, a ra sa dau kauta vua na ivakacavacava. A sa vakabulai Tevita ko Jiova ena veiyasana sa lako kina ko koya. A sa tukitaka ko Tevita na veisasabai koula era sa taura ko ira na tamata i Etareseri, ka sa kauta ki Jerusalemi. Sa kauta mai ko Tevita mai Tipaci kei Kuni, e koro ka nei Etareseri, e dua na ka levu sara, na parasa sa bulia kina ko Solomoni na taqi levu parasa, kei na veiduru, kei na veiyaya parasa. Ia ni sa rogoca ko Tou na tui Emaci ni sa mokuta oti ko Tevita na mataivalu taucoko nei Etareseri na tui Sopa, sa talai Atorami na luvena tagane ki vei Tevita na tui, me vakacegui koya, ka me vosa vinaka vua ni sa veivaluti kei Etareseri, ka mokuti koya ni rau sa veivala tiko ko Etareseri kei Tou. A sa kauta vata kaya na bilo kece ga sa dui caka ena koula, kei na siliva, kei na parasa. Oqori tale ga ka vakatabuya ko Tevita na tui me nei Jiova, kei na siliva kei na koula sa kauta mai ko koya mai na veimatanitu kece ga, mai Itomi, mai Moapi, ka mai vei ira na luve i Amoni, ka mai vei ira na kai Filisitia, ka mai vei ira na Amelekaiti. Ia ko Apisai ka tagane na luve i Seruaia, sa yavita e le 18,000 vei ira na kai Itomi e na buca ni masima. A sa vakatikora na ivalu ivakatawa e Itomi, a ra sa tauri ko ira kece ga na kai Itomi me ra qali vei Tevita. A sa vakabulai Tevita ko Jiova e na veiyasana sa lako kina. A sa nodra tui na Isireli kece ga ko Tevita. A sa lewa tiko vakadodonu vei ira kece ga na nona tamata. A sa lewai ira na ivalu ko Joapi na luve i Seruaia. A sa dau vola na itukutuku kei na matanitu ko Jiosafati na luve i Eilute. Ia erau sa bete ko Setoki na luve i Eitupi, kei Apimeleki na luve i Apaiaca. A sa vunivola ko Savisa. Ka sa lewai ira na Kireci kei ira na Pileci ko Pinaia na luve i Jioaita. A sa liu ko iratou na luve i Tevita ka tagane vei ira era sa voleka vua na tui. Wase 19. Sa oti oqo sa qai ciba ko Neasi na nodra tui na luve i Amoni, ka sa mai tui na luvena tagane me kena isosomi. A sa kaya ko Tevita, Au na lomani Anuni na luve i Neasi, ni sa lomani au ko tamana. A sa vakataudumata ko Tevita me vakacegui koya e na vuku i tamana. A sa lako ko iratou na tamata nei Tevita ki na nodra vanua na luve i Amoni, ki vei Anuni, me vakacegui koya. Ia era sa kaya vei Anuni ko ira na nodra turaga na luve i Amoni, O sa nanuma beka ni sa dokai tamamu ko Tevita, ni sa talai iratou na veivakacegui ki vei iko? Sa ra sega li ni lako mai ki vei iko ko iratou na nona tamata me ratou vakarairai, ka yamata ka vukica na vanua? A sa tauri iratou kina na tamata nei Tevita ko Anuni, ka tasia, ka seledretia na nodratou isulu, ka me tauvata kei na rubudratou, ka talai iratou yani. Sa qai lako eso ka tukuna vei Tevita na ka sa caka vei iratou na tamata. A sa talaki ko koya me tavaki iratou, ni ra sa madua vakalevu ko iratou na tamata. Ka sa kaya na tui, Dou tiko mada mai Jeriko, me tei tubu na kumimudou, mo dou qai lako tale mai. Ia ni ra sa kunea ko ira na luve i Amoni ni ra sa velavela vei Tevita, era sa vakauta ko Anuni kei ira na luve i Amoni e 1,000 na taledi siliva, me ra volia kina na qiqi ni valu eso, ka so na tamata sa dau vodo ose mai Mesopotemia kei Siria me Eka kei Sopa. A ra sa volia e tolu na oba, ka 2,000 na qiqi ni valu, kei na tui me Eka kei ira na nona tamata. A ra sa lako mai ka tiko vakaivalu ki Metipa. Era sa soqoni vata ko ira na luve i Amoni mai na nodra veikoro, ka lako mai ki na ivalu. Ia ni sa rogoca ko Tevita, sa talai Joapi yani, kei ira kece na mataivalu qaqa. A ra sa curu mai ki tautuba ko ira na luve i Amoni, a sa tu vakaivalu ka donuya na matamata ni koro. Ia ko iratou na tui eratou sa lako mai, eratou sa tiko vakai iratou e na were. Ia ni sa raica ko Joapi ni sa tuvai na ivalu e matana, e dakuna tale ga, sa digitaka ko koya e so na tamata bula mai vei ira kece ga na Isireli, a sa tuvai ira me ra donui ira na kai Siria. Ia na kena vo ni tamata sa solia ki vei Apisai na tacina, a sa tuvai ira me ra donui ira na luve i Amoni. A sa kaya ko koya, Kevaka sa gumatua vei au ko ira na kai Siria, mo qai mai vukei au. Ia kevaka sa gumatua vei iko ko ira na luve i Amoni, au na qai vukei iko. Mo kaukauwa, ia me da gumatua e na vukudra na nodra tamata kei na veikoro ni noda Kalou, me qai kitaka ko Jiova na ka sa vinaka vua. Sa qai toro voleka yani ko Joapi kei ira na tamata era tiko vata kaya, ki vei ira na kai Siria me ra vala. Ka ra sa dro e matana. Ia ni ra sa raica ko ira na luve i Amoni ni sa dro ko ira na kai Siria, era sa dro tale ga ko ira e na mata i Apisai na tacina. A ra sa curu ki loma ni koro, sa qai lako ki Jerusalemi ko Joapi. Ia ni ra sa raica ko ira na kai Siria ni ra sa gu ca vei ira na Isireli, era sa vakatadumata, a sa kauti ira mai na kai Siria era sa tiko mai tai kadua ni uciwai, ka sa liutaki ira ko Sofaki na kapiteni ni valu i Etareseri. A sa tukuni vei Tevita, ka sa soqoni ira vata kece ga na Isireli ko koya, a sa qalo kosova na Joritani, ka sa yaco vei ira. A sa tuva na ivalu me donui ira. Ia ni sa tuvai ira oti na nona ivalu ko Tevita me ra donui ira na kai Siria, era sa vala kaya. Ka sa dro ko ira na kai Siria matadra na Isireli, A sa mokuta ko Tevita vei ira na kai Siria e le 7000 na tamata era sa vala e na qiqi ni valu, ka le va na oba na tamata sa dau lako e na yavadra. Sa vakamatei Sofaki tale ga na kapiteni ni valu. Ia ni ra sa raica ko ira na tamata i Etareseri ni ra sa gucave ira na Isireli, era sa qai soro vei Tevita ka ra tauri me nona tamata. Ka sa bese ko ira na kai Siria ni totaki ira tale na luve i Amoni. Wase 20. Ia ni sa oti na yabaki ka sa yaco na gauna era sa dau lako kina na tui ki na ivalu, sa liutaka ko Joapi e dua na ivalu kaukauwa, ka vakacacana na nodra vanua na luve i Amoni. A sa lako tale ga ka kabai Rapa, ia sa tiko ga mai Jerusalemi ko Tevita. A sa samuti Rapa ko Joapi, ka vakaqeavutaka. A sa kauta ko Tevita na isala vakaturaga mai na ulu ni nodra tui. A sa macala na kena bibi, sa dua na taledi koula. A sa tu kina na vatu talei. A sa vakaisala kina ko Tevita. Sa ka levu tale ga na itoki ni valu sa kauta mai ko koya mai na koro. A sa kauti ira yani na tamata sa tiko kina, ka lesi ira me ra cudruvi e na ivaro, kei na kadrukadru aironi ni were, kei na matau. A sa kitaka vakaoqo ko Tevita ki na nodra veikoro kece na luve i Amoni. A sa lesu ki Jerusalemi ko Tevita kei ira kece ga na tamata. Ia ni sa oti na ka oqo, sa qai tubu na ivalu kei ira na kai Filisitia mai Keseri. E na gauna oqori sa mokuti Sipei ko Sipikei na luve i Usa, sa dua na luve ni tamata balavu sara. A ra sa qai vakamalumalumutaki. A sa baci tubu tale na ivalu kei ira na kai Filisitia. A sa mokuti Lami na taci Kolaiaci na kai Kaca, ko Elanani na luve i Jairi ka tagane. Ia na dia ni nona moto sa vaka na nodra kau na dautalitali. A sa baci tubu tale na ivalu mai Kaca. A sa tiko e dua na tamata balavu ka yago levu. Sa 24 na iqaqalo ni ligana kei na yavana. Sa tauya ono na ligana ruarua kei na yavana ruarua. A sa luvei koya na tamata balavu ka yago levu. Ia ni sa bolei ira na Isireli ko koya, sa mokuti koya ko Jonacani na luve i Semea, na tuaka i Tevita. O iratou oqo, o iratou sa luvei koya na tamata balavu ka yago levu mai Kaca. A ratou sa moku mate e na siga i Tevita kei na ligadra na nona tamata. Emeni.